السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. Kuyamikira konse ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Pambuyo pakumimika Allah subhanahu wa ta'ala, timfune zabuni mtumiki sallallahu alaihi wasallama, akubanja lake, ophunzira ake ndi onse azatsate sunna yake kufikira tsiku lomaliza insha Allah. Abale banga olemekezeka mu chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukuku ndi kumana kwathu koyambirira ndi subject imeneyi, subject ya sira. Darusi ya sira tikhala nditu tikuyang'ana zinthu zosiyanasiyana makamaka zokhudzana ndi umoyo wa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Sira iyi ndi subject imene timakhala tikuyang'ana specifically mbiri ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam zasiyana ndi qisasul anbiya'i, mene timakhala tikuyang'ana mbiri za atumiki ndi aneneri osiyanasiyana. Pamene siratun nabawiyya umumu ndi mukamo ndi mene timakhala tikuyang'ana mbiri ya mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komano tisana yambe makamaka kukambirana za umoyo wa mtumiki sallallahu alaihi wasallam, ndi kwabwino kwambiri kuti tidziwe ndi kukambirana ubwino wakuphunzira subject imeneyi ya sira. Ndiye kotero apapa tiyamba ndi ahamiyatu sirati wa makanatiha, tiyamba kulongosola za ubwino wa sira, wakuphunzira phunziro limene la sira, wa makanatiha, komanso ndi position imene sira kapena kuti topic imene ya sira, subject imene ili nayo makamaka pa umoyo wa munthu ina aliyense, kuti kodi ndikufunikira kwanji kwa sira komwe kulipo, komanso ndi position yanji yomwe sira ili nayo makamaka pa umoyo wa munthu. Komanso tili mkatikati momwemo tikhaso tikukambirana makamaka zokhudzana ndi at-tahdhiru min ba'dhi kutubi sira, kuchenjezana za ena mwa mabuku omwe alongosolapo mbiri ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, komano alongosola mopira miyezo, komanso mwina kunama kumene kuwonjezera ndi kupungula zinthu zina ndi zina, komanso ndi kupanga mix, sakaniza kotero afotokozamu nkhani zabodza ndizo nkhani zosocheretsa. Tikhalaso ndi tutani tikuchenjeza naso nkhani ngati imene yoyo makamaka mu subject imene ya siratun nabawi. Ndiye tiyambe ndi maubwino akuphunzira sira imeneyi. Ahamiyatu sira makamaka wa makanatiha, ubwino wa sira umenewu tatajalla ahamiyatu darasati sira, nditu kwaoneka makamaka ubwino wakuphunzira siratun nabawiyya, makamaka sira mbiri ya neneri Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeneyi, fi uddati nuqati, makamaka mapoints ambiri mapoints ambiri amene aonesa makamaka kufunikira kwa kuphunzira sira ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ndipo minha zina mwanjira zake ndi zomwe ndikhale kuzichula papazi, zilipo zambiri koma ndingochula zochepa ndithu. Njira yoyambirira kapena kuti point yoyambirira ndiyonena kuti anna siratan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama hiya al-mizan, nditu sira ya neneri Muhammad sallallahu alaihi wasallama imene yondi scale, alladhi scale imene tuwazinu bihi al-a'mal, yomwe ntchito zomwe anthu amachita imakhala ikuyeza ntchito ya anthu yomwe amachita imayeza motani. Ndiye akunena kuti fama wafaqa hadihi wa sulukihi kana maqbula, ntchito ina iliyonse imene yagwirizana ndi chiwongo cha mtumiki sallallahu alaihi wasallama wa sulukihi, komanso chikhalidwe ndi njira ya mtumiki sallallahu alaihi wasallama, kana maqbula. Ndiye kuti ntchito imene yoyo kamba kuti yagwirizana ndi chiwongo cha mtumiki, yagwirizananso ndi njira ndi chikhalidwe cha mtumiki sallallahu alaihi wasallama, ndiye kuti ntchito imeneyo izakhala yolandiridwa. Komanso wa ala wafaqi shari'i, komanso ntchito yo izikhala kuti yagwirizana ndi sharia, malamulo amene abwera mu Qur'ani komanso ndi mu sunna. Wama lamu yuwafiq, ndipo ntchito iliyonse yomwe sinagwirizane hadihi ndi chiwongo cha mtumiki sallallahu alaihi wasallama
wasulukihi komanso ndi chikhalidwe ndi njira yake mtume sallama kana marududa ndi kuti ntchito imeneyo izatani izakhala yokanidwa kusonyeza kuti ntchito iliyonse yomwe ife tikhoza kuchita tiziyang'ana kuti kodi njira imene ntchito imeneyi ikugwirizana ndi sharia ikugwirizana ndi Qur'an komanso sunna ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi tikaphunzira sira tizakhala tikutani tikuyeza zintchito zathu kusonyeza kuti ntchito ngati sinagwirizana ndi mtumiki ndiyo tizakhala yokanidwa chifukwa tili ndi hadithi yomwe ikuchokera kwa mayi wathu Aisha radhiyallahu anha yomwe adafotokoza Aisha kunena kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam adafotokoza kunena kuti man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad akuti aliyense amene atabwerese kapena angapeke fi amrina hadha yani fil islam malamulo mwathu mmene mu chiislamumu chomwe munalibe mu chiislamumo iwo ndiye wachibweresa fahuwa raddu chinthu chimene chocho ndithu chizatani chizabwezedwa kwa iyeyo yani kuti chizakhala ndithu yauma Imamu Nawawi rahimahullah popanga tafsiri akunena kuti fahuwa marududu yauma alqiyama akuti chimene chizabwezedwa siku la kiyama kwa iyeyo komanso munthu wopanga zopeka kuti siku la kiyama mtumiki akazayima pajani pa chitsime chake cha haudhu kuti anthu azikama madzi pamene paja akuti mtumiki azikawaitana anthu ake kuti umma wanga anthu anga kenako Allah subhanahu wa ta'ala kapena angelo azikawauza kuti iskuti ya Muhammad kala chete iwe Muhammad innaka la tadri ma ahdathu ba'dak nditiwe suku dziwa zimene iwo watatani adapeka pambuyo poti unatani pambuyo poti unachoka kotero amene so anthu ako ayi kena kuntumika anthu ajakatani akawathamangisa imene ndikupeleka kuipa kwa bid'a kumene koko kusiriza kuti tikaphunzira sira ntchito zathu tizakhala tani tikuziyeza ndi kuzika pa scale ndithu scale imene yomwe tizakhala tani tikuyezera ntchito zathu kuti chomwe chakuzera ndi chani sunna ya mtumiki kapena umene wa mtumiki ndiye kuti ndi cholondola koma chimene chasemphana ndiye kuti apopo tili m'madzi point yachiwiri ubwino wa sira ndiwonera kuti anna sirata an-nabii sallallahu yani annaha taj'alu baina yadayi al-insanu nditu sira imene iyi imayika kutsogolo kwa munthu suratan chituzi makamaka mathilatan lilqudwati alhasana sira ya mtumiki imamuyikira munthu chituzi kutsogolo kwake kwa moyo wake yotengerapo chisanzo chabwino wal mathal al-a'la lilbashariyya komanso imapereka chisanzo chapamwamba cha umunthu fi a'dhami suwariha makamaka mu zituzi zomwe zili zikulu ndio tisira imakhala kuti kupereka picture yabwino kwambiri yapamwamba ndipo chituzi chapamwamba kwambiri chokera mu zituzi zimenezozo wa huwa an-nabiyul karim sallallahu alaihi wasallam ndiye mneneri wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene ndi amene amatani ali chituzi chatu chomwe ife tiyena kutani kutengerapo kumene kuchoka iye phunziro lidhan muchifukwa chimene chocho amara Allah subhanahu wa ta'ala mulungu watilamula inu ndi ine bitikhadhihi kumutenga mneneri Muhammad sallallahu alaihi wasallam qudwatan kukhala chisanzo chathu pa miyoyo yathu komanso pa umwe wathu wa tsiku ndi tsiku faqala ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala akulankhula mu Qur'an mu suratu al-Ahzab verse 21 kunena kuti laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira akuna kuti laqad kana lakum akuli nditu mulinacho inuyo fi rasulillahi mtumiki wa Mulungu uswatun hasana chitsanzo chabwino limani kana yarju Allah wal yawmal akhir kwa aliyese amene akulakira kuti akakumana ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala komanso tsiku lomalizira amene amakhala ndi hope kuti akakumana ndi Allah komanso amakhulupirira kuti tsiku lokiyama lilipo iye akuti Muhammad mtumiki wa sallama akuni chisanzo chake komanso wa dhakara Allah kathira amamkumbukira Allah kochuluka kwambiri amachulukisa kumkumbukira Allah subhanahu wa ta'ala iyeyo nditu chisanzo chake ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusonyeza kuti mtumiki Muhammad ali ngati mira glass wina aliyese mwa ife tikasamba timatenga glass ndi kumaziyang'anira yomwe ngati mira glass lathu ndikumaona kuti kodi tikuoneka motani chimozimozi ibada yetu ndipo tikuchita kuyang'ana kwake ndi kwa mtumiki sallallahu kuti kodi tumiyamba panga bwanji komanso ifeyo tiyenera kupanga motani
Ndiye mmene mtumiki amapangiramo ife tiyenera kuchita ndithu. Komano mmeso mtumiki amatani ngati mtumiki sadachite ife ndayani kuti tichite chinthu chimene chocho. Chifukwa mtumiki ndiye munthu amene Mulungu subhanahu wa ta'ala adamuyamikira chikhalidwe. Tikafika mu Qur'an surat al-Qalam Allah akunena kuti wa innaka la ala khuluqin azim, ndithu iwe Muhammad iwe uli ndi chikhalidwe chabwino kwambiri, uli ndi chikhalidwe chapamwamba. Kusonyeza kuti ngati tumiki ali ndi chikhalidwe chapamwamba Allah sadamuyamikira. Titenge iye kukhajani chitsanzo chathu. Point ya number 3, ubwino wokuphunzira sira ya mbiri ya mtumiki sallallahu ndikunena kuti fi dirasati sirati nabawiya, mukuphunzira mbiri ya mtumiki wa sallallahu imene iyi aunun muli phindu lonena kuti ala fahmi kitabillahi azza wa jalla, muli phindu lomwe timapeza makamaka la kuchimva kapena kuti kumva buku la Mulungu subhanahu wa ta'ala. Timakati kulimva bwinobwino buku la Mulungu subhanahu wa ta'ala, komanso wal amalu bihi, komanso timakati kutani tikugwirisa ntchito buku la Mulungu subhanahu wa ta'ala. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam, chifukwa iye mtumikiyo kana khuluquhu al-Qur'an, unali umoyo wa iye ndithu chikhalidwe chake chinali Qur'an. Moti tsiku lina anazabula sahaba wina kwa amayi watu Aisha radhiyallahu anha kuzafusa Aisha kuti kodi chikhalidwe cha mtumiki chinali motani. Ndiye Aisha radhiyallahu anha adayankha kunena kuti kana khuluquhu al-Qur'an, ndithu chikhalidwe cha mtumiki sallama chinali Qur'an. Ndiye tikaphunzira imene ndi sira imene iyi ndiye kuti tizamva Qur'ani kuimva kumene kuli kwabwino, komanso tizayigwisa ntchito Qur'ani kugwisa ntchito kumene kuli kwabwino. Chifukwa chani? Kamba kuti umoyo wa mtumiki chikhalidwe cha mtumiki chinali Qur'an. Fakanat hayatuhu, komanso umoyo wake wa mtumiki sallallahu kulluha tatbiqan lilqur'an, umoyo wake wonse unali ndithu motengera chani Qur'ani wa amila bihi, komanso ndurani ndikugwisa ntchito Qur'ani imeneyo. Kuti tukaphunzira sira imeneyi ndithu inu ndi ine tizakhala ndikuimva Qur'ani ndikuimva kumene kuli kwabwino. Komanso phunziro number 4 ubwino kuphunzira sira kwa number 4 ndikunena kuti bidirasati sira nabawiya, mukuphunzira sira ya Mtume sallama tazidu mahabbata nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kuzati wonjezera ifeyo chikondi chomukonda mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Chifukwa chikondi chomukonda mtumiki sallama sikuti ndikuthamanga misewu ngati imene anthu amatamangira akuti mudzera kuti akusangalira maulidi nabii kubadwa kwa mtumiki. Ayi, kumene chako simu kumukonda mtumiki. Ayi, kumukonda kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndiye kutsatira sunna zake, kutsatira zimene mtumikiyo adabweresa, komanso ndikutani ndikuzitalikia zimene mtumikiyo adalesa, kumene kuwo ndiye kutani kumukonda mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Komanso chinthu chino chonena kuti kumukonda kwina kwa mtumiki sallama kuti inyo mukhalenso mgulu anthu omukonda Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyenso muyenera ndithu kumutsatira mtumiki amene, kumutsatira ziphunzitso zake. Ngati mmene Allah akulankhula mu Qur'an mu suratu al-Imran kunena kuti qul iwa Muhammadi nena in kuntum tuhibbuna Allah, ngatili inyo mumankonda Mulungu subhanahu wa ta'ala fattabi'uni, choncho nditsateni ineyo. Ngati inyo mumankonda Allah munditsate ineyo. Yuhibbukumullah, neso Allah kutani akukondani, komanso Mulungu akakukondani kenako Allah akukhululukirani machimo anu. Allah akutero mu Qur'an kusonyeza kunena kuti ngati ife tingakonda mtumiki Muhammad sallallahu ngati timakonda Allah timutsate mtumiki, komanso ngati timakonda mtumiki Allah kenako ife titsatire ziphunzitso zake, osati kuthamanga misewu basi kumasakanikirana amuna ndi akazi mmene momo akuti maulidi nabii zimezo ku Islamu nzopeka nditu bid'a. Ndiye akunena kuti wadhalika biitilai, mukutulu kuzaka kuti mukutulutsa ala aljawanibi, kuchokera mu mbali al-azima makamaka za mbali zikulu za chani za umoyo wake wa mtume fi hayati za umoyo wake, yani kuti tizakati kutusa maphunziro kuchokera mu mbali zikulu za mtumiki watu Muhammad sallama. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, ndipo mtumiki adafotokoza kunena kuti la yu'minu ahadukum, mmodzi wa inu sangakhale wokhulupirira hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, kuti mmodzi wa inu sangakhale wokhulupirira mpaka ineyo hatta akuna, mpaka ineyo nditakhala ahabba ilaihi wokondedwa kwambiri kwa iyeyo min walidihi,
kuposa makolo ake waladihi komanso ana ake wannasi ajma'in komanso ndi anthu onse. Ndiye ngati munthu tikufuna kuti tikhale anthu okonda mtumiki salama tiyenera kuti tizinkonda mtumiki salama ndi tikunkonda kumene kuli kwenikweni kuposa wina aliyense, kuposa makolo athu, kuposa ana athu, kuposa anthu onse pa dziko lapansi. Unkonda mtumiki wajima kuna mtumiki tionese nditu makamaka pakutsatira ziphunzitso zake ndithu. Kotero iyi ndi episode number 1 kuchokera musira imene iyi. Mu episode iyi tikumane kutsogolo iyi ndithu tikhala tikupitiriza kuyang'ana ubwino akuphunzira mbiri makamaka za mtumiki salama zimene zizi.